Hingke bahai tongbai khajani maratai kijing som khakhe norobo jotono kaham kurumno tongna hannoi hingke angtini hingke tui phaika chini bokhok rumali jomatia bahai thuika ebake bahai bini langma chokha aboni full explain video tuboi phaika norok kaham ke sawai manani musungoi tong hingke chini bokhok rumali jomatia bahai thuika eba bahai bini langma chokha ab orong norok kaham ke sawai manani musungoi tong hingke in video no puila ni simi paithak jora soyaoi naitongdi tei kaham ke sawai manai in video ni bising tui tangoi bithisawai thuinani nakha chini bokhok rumali jomatia abno tui full explain khlainai in video ni bising tui tai narok jotono naitongdi puila ni simi paithak jora burui tai chlani address rok ang in video ni paithako sanai narok naitongdi in video no paithak jora Loki puja eba hojagirini salo bwsai bai walayoi bithisao honai sawai mankha tai bini bwsai nogni lokhlai rokhnai bo ching sawai mankha aboni bagoi bithirok sawai bini langmano bo saksakno sasuka eba bini langmano bo saksakno sujai kalai bini langmano sasuoi telangkha bokhok rumale engka jabra sinia bithisawoi thuika tarmane hingke chung jotona saimano koirabi bosloi hingke kaisa khumni bosloi o bosloi no bosawoi haino kobar sama hingai hospital thanga hospital thamani yagulo bini langma chokha hospital ni doctor bo bono basirioi nargoi malliya tamne hingke bithi belaina bini sorio action khai thanga aboni bagoi bini langma chowoi thangka kebo hingke basawo bo bini sori hamini bagai se bini langma chawo bo kono bithi roksaya hanai haipano bo chung sawai mano Loki pujani salo bini bwsai bai kisa kerengkarang eba bini bwsai bai walai mani yagulo bini bwsai bono bwsai nogni bono lukhlai hwnoi bo joli jagai nogni ongkhoroi jabara sinia bithi eba khumkoirabi bwsrine sawoi bo bini langmano chokha belaina bini sago bithini action khlaima bagoi bini langma chokha hospital thamai pano bono doctor rok basirioi narogoi manliya angse mangka thuinai bokhok rumali jomatiani bini ma bokroi bini ma hangke agino langma chawai o hatai sungsaro yakari thangka tabo hingke bini nokhungo bini babo simina tongsio aboni yagulo chini bokhok rumali debroma bo o hatai sungsaro yakari thui thangka o chini thuine bokhok rumali jomatiani bini babo tabo bosuksi mokol ni mukti koplom rogmoi tongkhana tai bosuksi bokharok yogjagoi tongkhana hingke ang in video ni bisingtui obona sanai chini tiprasarokno nogo bihik bwsaiba tamano walaya tong eba tamano kokbanglaya tong aboni bagoi bo bihik moi bithisawai thuinani kuno khogya bwsaibo homtui khilai nogni luklai maro brain saya joto boroni family eba joto boroni nukhungo obo walai bung kisamisa phaini no eba kisamisa kokbanglai mung oborok bo tongnai no haipano nijini saksakni langmano niji suicide kai thuinani obo kuno umui maya obono family hinai nukhung hunai kakangke nijini bihik bo kisa bujina nangnai tai nijini bwsai bo kisa bujina nangnai omti khilai walayoi nogno khungai yakaroi kelangai thangokhe sungsaro yakaroi kelangai thangokhe tai amo blaino jotoni bagano blaino tractor nango tai dukho banango tamne hingke khoroksa khorokni bagoya jotoni ni ma pha tai ni jaiti gusti tongnai roni bo blaino mokol ni mukti kuplumungoi habo kelayo ang in video ni bisingti hai obuna sanai kebo ni nukhungo walaya hanai kwrui jotoni nukhungo walai mungphaio haipano walayo hanai nijini saksang langmano ta sasudi eba nijini saksang no suchai ta khidi tamni hingke tini walai kangke khana hamoi thango omo omtui no ongnai tai jotoni nukhungo walai mungrok ko walai mungrobo tongo kebo ni nukhungo kwrui hini sawai maya ni bokhok rumali jomatiani para eba kami hingke telemura khampar tai bini bwsaini para engkha Amarpur bayap sang norok in video bisingti kaham kena sawai makhna chini bokhok rumali jomatia bahai ke bini langma chokha eba bahai ke bo o hatai sungsaro yakaroi thangka hingke bayap sang in video no norok bini bagai khayok mani tongkha ke in video no kobang share khedi tai bini bagai hamjang mung tongkha ke in video no like khedi